Nyob zoo os, noj fawm na. Tais fawm npab noj. Peb cov Hmoob cov fawm peb ib txwm noj puag thaum peb nyob npab noj na, peb ib txwm noj no yom, es tsis rau kua daj kua dub. Tsuas yog tias koj hau nqaij qaib los yog tias koj hau nqaij npuas xwb na. Es no koj rau nab plas rau yom, thiab tsis rau peb nuam, rau hwj txob dos zaub xwb, thiab kua txob ntsuab los yog kua txob liab, tab sis mas cov kua txob nyoos na. Li ntawd xwb, nws qab qab kawg na. Laus lawm thiab noj li no xwb thiaj li tsis muaj mob, thiab noj tag thiaj li tsis muaj mob taub hau, muaj mob tej leeg na. So, txawm yog tias yuav muaj fawm qab, kuv kuj txawj fawm qab thiab. Txawm yuav muaj fawm qab, yuav muaj tab laj fawm qab mas cov los tais no na, kuv yeej tsis hnov qab li na. Tais no mas kuv hnov qab tsis tau li na, ok. Qab kawg nkaus. Lub caij nyob nruab hlis los koj noj tau tais fawm zoo yam no, tab sis yuav tsum yog tias koj xob rau dos, xob rau kua txob, thiab noj ib nyuag tsuag zog xwb no na. Kuv twb ua ib co clip video about kuv li pob thiab yom. Hopefully cov pob nws yuav pawv sai sai no na. Kuv txaj txaj muag noj rau nej pom thiab na. Ua tsaug nej sawv daws saib os. Leej twg nyiam noj no mus sim ua noj na, nws qab kawg os.